Good afternoon, country people dem. We thank plenty for meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Sabi say today for Douala, e be dey na day wey some people dem be get for talk, whether na wetin dem get for talk. Sabi say that palava for inside Douala here wey be concern Maurice Kamto, Young Don Black, even Jean-Michel Nintcheu and Akere Muna, e happen proper for place wey e be get for happen, but police people dem sef sef dem come late wey all arrangement e be don already pass. Sabi say the whole place e be dey na only palava for police, as wey dem be wan lock place say make no nothing e no pass. All the thing e happen fine. If all thing waka fine, before tori go finish this afternoon, we go turn back for talk that palava in the proper. Inside tori for this afternoon, we go take wuna go too for Kumba for talk say wetin, life e don dey turn turn come back for normal for that side so for Kumba. Sabi say after place e be quiet day for vote and for Monday, people dem don start comot small small. Market sef for Kumba e don open. We go take wuna too, we go for that side for Souza. Sabi say after tori house e be knack palava for dirty and palava too for place for e check say e strong plenty. Die, e must always strong pass person. I say no matter how wey person e check say e over strong, die e dey ever come show say na yi e strong pass that person. Na Ivo Mbunda for that side so for Bambili, Bamenda, Northwest, na yi send we big part talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. As wey we talk, some tori be get for pass for inside Douala here. But even as wey plenty people dem be check say e no go pass, e sabi say the people dem sef sef dem be get sense. We go turn back for that tori if all thing waka fine before tori finish this afternoon. First thing, we land for that side so for Kumba. Wuna sabi say Kumba, life e don turn back. I say life e don turn back after wey place e be first shidon quiet for Monday. That one na one day. People dem sef sef dem dey make their normal market and normal business. Na for tell we say wetin? After that day wey people dem be shidon dem for house, wey all road e be quiet, wey na craze people dem be waka dem for road, na dem be get town. Na for tell we say the real people dem wey dem get town just now, dem don start turn turn for inside Kumba. And for tell we say life e dey go back for Kumba small small. I say even big market for Kumba, e don start waka. I say motor dem dey waka, okada dem dey waka inside Kumba. E no dey like for Buea wey okada people dem just now dem get for wait sotey peace e turn back for that side for Buea before dem go start waka. Market sef sef e no dey quiet again. Na market that wey we meet up am. Make e no be say tori house e dey only talk na time wey place e dry. We don go back too for dey for talk say business e don turn back to normal for Kumba. We go left that palava inside country Sunday. So so for inside the chapter for confusion for Northwest, Southwest, plenty people dem dey wey dem dey so so hungry for chop. Barrister Agbor Balla Felix, yi too, wuna sabi too, e be dey na one of the person wey dem be put am for ngata time wey the palava be just start. Yi, e don turn turn. E dey so so meet up with some of the people dem wey dey so dem be don run. Na some of the people dem that wey dem dey for their own place wey dem dey hide. Barrister Balla, e go meet up dem. E talk for dem say make dem no fear, make all dem dey dey fine. E go for dey, e go give dem small mala. Then e talk say make no man no fear, say small time dem go turn back for side wey dem be get for be. So Barrister Balla be be for some of the place dem wey e dey so the people. Na him that. Na some street yi name, quarter yi name for that side for Kumba. People dem wey dem dey carry dirty, dem sef sef dem dey for by force holiday. Yes, dem sef sef dem dey for by force holiday for sika that one. Dirty e don full up the whole town for Kumba. All small side wey you wan go, dem don heap some small dirty. Like the one so dem left am so for dey, the one too wey dem put am too for corner here. All corner, small small heap dem for dirty. Then the big mami own na the one wey you see am so for Anglican Junction. Dem dey try for talk say wetin? Say people dem wey e dey so dem be get for carry dirty, dem too dem don tire. Na dirty this for before Kumba market, big market for Kumba. Kumba no dey ever get this kind of dirty dem so. When this kind of sick don start enter for Kumba, sabi say problem dey for dey. And the company wey dey lookot dirty for Douala, na the same company dey for Kumba. Sometime I be dey show wuna say dem be burn their motor. Whether na for seka say dem burn that one motor, na why that wey motor no dey again for carry dirty, I no sabi. But people dem for Kumba now so dem dey cry, dem dey beg Governor Delegate Victor Nkelengom say make e try for talk with that people dem, say the dirty dey kill dem for inside house. Mosquito e don dey enter for house, bite bite pikin, e give pikin dem sick for no nothing. So dem dey beg just now say make dem try for see as wey dem go come move comot all that dirty dem. Kumba no dey ever dirty so. I sabi say when Nadine see Kumba dirty, e sef sef dey surprise. Kumba no dey ever dirty. Buea too no dey dirty. Limbe no dey dirty. Make wuna no spoil that name for Kumba. Make we hear some mami e talk for Oga Lai e microphone for that side for Kumba. We no be dey suffer dirty. Day wey the Ezia come, or dem dey call dem, I no know how dem dey call their name. Dem come, dem bring the dirty for here. Dem come the first month, dem dey carry am dey go with am. We dey glad say, eh, na better thing, dem don make Kumba clean. But one time in a sudden, dem don bring dirty come pack am for here. Na 2 or 3 months this today wey we dey suffer dirty for this environment. No, dem no dey come for come move am. Mosquito don surround all we environment here. We dey suffer mosquito. Pikin no dey sleep for night, only mosquito. Mami, mosquito. Every day we dey go na for prevent for seka. We dey go for go take. How wuna try for do now? Now the only solution we dey do am na say we dey make sure say we burn the dirty. We get some one brother, brother Sam, na yi dey help we for burn this dirty for here. Without yi, then we no for dey live fine because the dirty be don mount, say we don write for here say stop throwing dirty here before pikin dem stop for no bring dirty for here. Na suffer that we don suffer for here. So wetin wuna plan for do now? We dey plan say we dey wait say make dem come. Day wey dem come for come carry the dirty, we go turn their trash can upside down so that, because we no want we dirty. We clean people. See me, the time wey you meet up me, you meet up me, I be clean. I no go like for dey see dirty for my environment. Dirty no na friend for person. Since we be dey live for this environment, we no be get Na Kumba that. Dem say when dem go come carry their dirty, dem go turn that container so that people dem no go throway dirty again. Dem go come throway am for ground. As wey you dey turn the container, dem go throway am for ground. Na who go so so loss? Na you. Market for Souza. We enter for inside Souza market just now. After wey we be go turn turn for inside Souza side, say market dirty. Pa Mayor Bele Titi too, e enter for market for talk say e no wan see dirty again. So now so, market people dem all, when dem finish do dirty, dem dey gather for one place, dem heap am for one place. As wey you see the dirty dem so wey dem tanap, na dirty wey e tanap so for dey, mayor don talk now say dem don spoil yi name. So better say make e clean yi market. That motor wey wuna see am so, that tricycle, na yi wey dey turn turn now for carry dirty for inside market. After wey tori house e show Souza market say dirty dey dey. So now so all market people dem, by force, dem must to heap their dirty for some one place. Evening time, council motor, na their own motor that. No ask me which side motor wey dey carry dirty dey. Dem say that one don spoil. So na this their own council motor that wey e go turn turn now, e carry dirty. Na why that I dey talk, people dem dey talk say you dey only see na wowo thing, see na wowo thing. If we no for see wowo thing, this kind of thing for dey pass? E no for pass. Now so people dem for Souza too, dem go feel glad say dem go get something wey dey carry dem dirty inside market. Toilet too, wuna dey see am. Dem say people dem dey deny for pay 100 for go shit. So na why that wey toilet no dey open. So when people dem talk say dem no get toilet, how dem go manage talk so? Dem say council work man, e dey come for dey all day. For one man for come pay 100 for piss or for shit, na trouble. So dem prefer say make dem go do their bush shitting and bush pissing. Na why that wey dem don deny say dem no dey use toilet again. But sabi say when you do better work, person for outside dey see am. And when e see am say no, na thing correct thing that, action must to happen. We dey turn back for that one for seka say na after thing wey we talk for here, na im wey mayor too don talk say Souza na still small town wey dey develop. So with time, the market go grow and e go dey fine. Because Souza na small town wey e dey develop, so problem no really dey for the market for really fix the market fine. We no feel bad that way, na just say the motor wey be carry dirty don spoil, but go come start carry the dirty. 2 years ago wey I be wan come for this place wey I be stand so, na dirty be dey plenty. Dem dey gree for pay 100. Dem dey abandon the toilet, dem dey go dem for bush. The person be dey come for dey every day, every day, every day. Sotey dem don close am. So Very good. As we talk, better work, e dey make thing dem too for happen in the better. So make wuna dey say thank you for Equinoxe Tori House for the better work wey dem dey do am one one time, for the better work wey dem dey do am. Now so for inside Souza, na so so we open eye for people dem for that side. After wey we complain palava place wey dem dey keep beef, na the place that, e no change from thing wey we be show wuna. Na the place that wey dey so dem dey keep beef for that side so for Souza. Wuna sabi say after wey we talk am and after wey mayor sef sef e see am, e don go meet up slaughter people dem. E talk for dem say wetin? E no wan catch dem dey kill beef again for that house. Yes, e say that one na sick wey dem dey give am for people dem for outside. So e don talk say e no wan catch people dem again dem dey kill beef careless careless. Wusai mayor don talk say dem get for dey kill beef just now? Na for wusai? Some small house dey wey mayor be don talk since say e dey so make the people dem, dem dey kill beef for inside, but dem dey talk say the place wey dem left dem say make dem kill beef, ground e be dey dey and e be dey, see the kind thing wey dem dey throway am for normal ground. Na the small place that wey mayor be don make am say make dem dey kill beef, but the people dem throw head, dem dey so so kam kill beef na for that empty place for ground. So e don make am now mayor don talk say from today so, as wey I talk so, any man wey kill beef for that place, e go wear one full trouser with yi. Na inside the house that, na for dey just now dem go fix that place. Dem be don first talk for that people dem make dem fix the place, dem deny. So now so dem go force for fix that place so that anything wey e fit happen, dem go dey kill beef for inside dey. Na after wey we pass for dey so, thing dem now dem must to change. Na for talk say some people dem dey wey dem dey really look. Market. I know say dem get to kill for abattoir. Say I see this small place wey dem don make am. I tell dem say why dem never kill for inside dey? Dem say the ground wey dem cement the place, e dey mix with meat. So na thing make am dem comot for the place, dem dey kill for here. I say, but me, I no like, I no think say I fit inspect meat for this kind of place and then people dey chop. So I ask dem about mayor, wetin don talk. Dem say mayor don talk say e go fix am, but sotey today never fix am. No, I call dem butcher, I say make we organize so that we fit arrange the place, make dem contribute, we arrange the place so that dem fit dey kill for inside here. So when dem dey arrange am, after dem kam tell me say the place, dem don seal the place. Okay, I write, DO come for here. DO ask me, I explain the same thing. And dem say make I write. I write to the DO, and then the DO copy, as e tell me, copy the DO, the mayor and the sous-préfet. So after that, some other time we don organize, the thing don too much. I dey struggle for say make dem clean this place, and dem dey do for clean am, sometime dem no clean am. When dem no clean am, sanction dem. Only like that until DO sef sef kam notice am say e don bad. Cholera dey outside and all that type of thing. How people dem go dey kill for this kind place? So, country people dem, na delegate that wey concern for palava for hygiene and palava for beef killing for that side so for Souza. Na so so chapter for work wey we do am. We go turn back for talk this palava for dirty for inside Bonaberi side. We dey for that side for burial ground, as we be don talk am even yesterday, country people dem. We go turn back for dey for talk this chapter for dirty for side for burial ground. Na Kotobas e place that wey e dey shidon now, e new house. Na cimetière wuna dey call am, but na place wey e dey so, e don turn na dirty place. Dem say motor for dirty, e dey carry dirty for inside quarter, e kam heap. Mbu dey dey. People dem dey kam drink their mbu. You understand? People dem dey kam drink their mbu. E dey smell, e dey enter their nose, dem dey drink their mbu. E dey smell, e dey enter their nose, dem dey mala. I say all thing dey for dey. So tell me, how man e no go sick? How man e no go sick? See mala for corner place wey dem dey throway dirty. Mbu, e dey dey. People dem dey kam jump. Dem comot go there. When Kotobas go vex. Okay, I no go talk plenty. Mami, tell we. Wetin wey dey worry me na say Eziakam don carry dirty from bush. Then e still bring am right for town and for place wey people dey consume, wusai wey food dey dey and chop, and not only food. That means we dey sell rice, we dey sell tomato, all that kind things dem. Things wey human being get for take am. But we dey surprise now how wey Big big problem, wahala for people dem too for inside place wey dem call am say Mabanda. Country people dem sabi say road e don turn na palava for that side wey e no dey for dem sef sef for waka enter, waka comot. No nothing no dey. How many time mami go open road say make water comot? Eh? Even if mami go dey open that water all time, all time, all time, all time, Water go toto tanap for dey. I say water e go so so tanap for place wey e dey tanap. Mami di struggle for open road say make water pass, but when small rain go fall, water go tanap for dey. Na for sika say wetin? The road e dey craze. The road no well. I say the road no well. E fine say make dem come fix that road. Na the only thing that we fit for talk. Mami e open yi or e no open am, e no go helep no nothing. People dem dey suffer for waka for this side. All man e dey nyati nyati na for corner. I say no man e no fit waka straight. Whether na tricycle o, e dey waka na for corner. Whether na which kind of motor o, na for corner. This one so e fit enter for inside that water. Yes, this one e fit enter na for inside that water. But wusai people dem sef sef dem dey pass na for corner. Truck man wey dey carry mimbo, e go come. Wusai e fit nyati pass wey no dey? Enter even for water, my brother. Whether na wetin go catch you for your foot, no worry. Enter. See how wey okada people dem too dem dey swim inside water. Na for Douala we dey. No be na outside Douala. No be na for village. Na for central town for Douala. You understand? E dey like say even the big road dem sef, dem dey pass am na pass am. The one so dem go do na wetin for dey? Na for just come chakara some people their house wey dem no respect commandia, dem fix better road for dey. We hear say dem dey plan for fix am. I no sabi which time. But the people dem sef sef dem dey talk say the road e don tire dem. The road e don tire dem. We go take wuna go for Government Primary School, Lower Mawo. See road wey e dey go school first. Na for tell wuna say the school go dey na for inside bush. You understand? Na road this wey e dey go for school. Wuna see school. I dey talk say ngomna sef sef get for see the thing. E talk say no, ambassador, we go go make block school for that people dem. Na school this wey pikin dem wey dey dey dey, the book wey dey sabi am. See, see calabot as wey e don fall throway. See calabot. This kind of school so pikin fit dey learn wey sun e dey shine. Something e pass so piap, e enter, e bite pikin, e comot. Dem go dey cry, "Pikin o, pikin o." For sika say pikin wan learn book. See as wey school dey. Calabot, calabot. Na papa dem dey surely gather skin, do cut and nail am, put the pikin dem for inside school. We go talk say pikin dem dey learn book. Which kind of condition? Better say Papa God give all that pikin dem head wey dem dey come learn book for dey, dem dey get na all dem dey pass na for this A. Then that school, e dey like say ngomna don forget. Wusai elite dem too wey dem comot for Mao dey dey or for Limbe, dem too dem no fit see am so dem go helep the school. Eh? How 21st century school pikin dem go dey so so learn for some kind of wowo condition? Na so so people dem don show sorry heart, dem come for that school, dem come dash something. Headmaster yi office sef sef na disgrace. Na headmaster yi office this. Headmaster no get air condition for office. Wuna see office for headmaster? Wuna see am? Office for headmaster na shame. Na shame. See, see office for headmaster. You feel say when headmaster go salute some yi kombi wey e get block air condition, e go talk say make e come salute you for here? See, when hot breeze e pass, e knack headmaster. When cold breeze e pass, e knack headmaster. Even something sef wan pass for under, e bite headmaster. See office. Na wetin be that? Oh, which kind of fresh air, man, Nadine? Eh? Fresh air e touch yi, hot air e go touch yi, even something sef fit enter, e bite yi, e comot go. E no fine. People dem must to talk true. Say first first time, na some particular people dem dey fear, opposition. But now so fear dey for all side. Fear don change side. Say first time opposition go talk say, but now so fear don change side. So e don talk say e no see why wey people go talk something, other people dem go take am with some wowo heart. But e don talk say e no want na say make people dey fight. E no want am say make people dey fight. E no want am say make trouble enter for country. But na say make people dey wait sotey result e comot. But any man wey e don talk say e don win, e no be so so get right for, e no be na say e no be get right. Law sef sef e don talk say fit do am. Sabi say even Oga Nzongang e be dey dey. Some people dem too for Cameroon Renaissance Movement, dem be dey dey for shidon for chair for Maurice Kamto wey dem be talk say e be get for come, and even Akere Muna. But sabi say this press conference, before e wan happen, dey take na nyati nyati. Na im mean say dem be don already sabi say ngomna go surely do something. So before ngomna be wan enter for drive dem, dem be don already finish. Make we enter back for dey, wuna shidon quiet. Oui, c'est ça. Sans mandat. On a fini notre réunion. Ouais, si vous avez fini, c'est ok, donc. Vous ne pouvez pas entrer par effraction dans ma maison et dire aux gens de finir réunion. Sauf si vous allez vous-même chercher vos agents pour venir nous pousser dehors, y compris moi-même, le propriétaire de la maison. Merci. Yes, so police e come wey press conference don already finish. Yes, e mean say the people dem, dem too dey be dey calculate ngomna. As wey ngomna dey calculate dem, dem too dey calculate ngomna. Press conference finish before police wan come. Na tori that for this afternoon, country people dem. Make we enter now so for tori wey newspaper dem get for talk am. Guardian Post wey e dey for outside today, e tell we say wetin? People dem with gun. Dem talk for SDF mayor for Nkombo side say you shake and shoot. Na so as wey dem tell yi say you shake and shoot, dem carry yi enter for side wey no man e no sabi. Na so too Oga Kamto e don talk say wetin? E go take ngomna and e take National Tori House, e take am go for court for sika say dem make big big pompodompom on top wetin? On top say Transparency International e bring people dem inside country for look out this chapter for vote. So so for palava for vote, African Union e dey talk for all people dem for Cameroon say wetin? Make no man e no hot, make dey shidon quiet as wey dem get for make vote result for all person for sabi am. Other tori dey dey for inside the Guardian Post wey you fit for read am, wey e dey for outside today. The Post Weekender sef sef e dey for outside, country people dem. Wetin dey for inside The Post Weekender? Kamto e say wetin? E party don talk say Grand Atango, National Tori House, all wuna talk big big pompodompom, court I go carry wuna go for dey. Na so dem dey tell we this same time for inside The Post Weekender wey e dey for outside. So so for The Post Weekender, dem tell we say wetin? Mayor for Kumbo, Donatus Njong, some people dem come thief am. Na who dey thief yi? Tori dey dey for inside The Post Weekender too wey you fit enter for read wetin wey e dey for dey. Na the one dem that wey we see am this afternoon. We go enter for case for palava. E be wear na kaba dey wey dem sabi say e don disappear. Mami dey talk Queen Elisa e country talk, e dey talk Pidgin, and na mami wey e sabi for knack meta country talk fine fine. Mami e head e tanap straight, na im mean say e no dey kolo. So just now, Ma Awa Grace e dey beg any person wey e don see im mami, make e call the tingling tingling number dem: 675 475 757, 678 476 117, 680 272 300, or e bring am for Tori House for Equinoxe. Plenty dash e dey wait you. Madame Awa Grace, Madame Awa Grace annonce la disparition de sa tante âgée de 65 ans, la nommée Anze Juliana Zama. Au moment de sa disparition, le jeudi 4 octobre 2018, dans la ville de Kumba, au sud-ouest du pays, Maman Anze Juliana était vêtue d'une kaba avec une fouia à la tête. Elle s'exprime en anglais pidgin et en langue meta. Elle jouit parfaitement de toutes ses facultés mentales. Toute personne qui aurait des nouvelles de Maman Anze Juliana Zama ou l'hébergerait est priée de bien vouloir la contacter. We finish tori for this afternoon. Wan thank wuna plenty plenty for inside outside for the better thing. Sabi say we dey for sika say wuna dey for outside. Thank you plenty for outside dem. All people dem dey put hand wey dey do am. We get the other photo? Okay, make we take this photo wey e dey for dey. Na another person too that wey e don lost. Dem dey call yi na Majoli Suzanne Fortune, na the name that for the pikin. Dem talk say dey so e don town or you dey keep the pikin, make you try for bring yi for Equinoxe Tori House, or you take this tiny tiny number dem: 675 124 767, 694 422 294. Dem say plenty dash e dey wait you. Monsieur Bang Roland annonce la disparition de sa petite fille âgée de 12 ans, la nommée Majoli Suzanne Fortune. Man, na the official that photo, as so dey talk. When we no get that photo so, people dem dey see am, dem no go fit for understand thing wey we dey talk. So the pikin wey we dey talk say, donc, Monsieur Bang Roland annonce la disparition de sa petite fille âgée de 12 ans, la nommée Majoli Suzanne Fortune, après sa sortie de classe pour la maison, sise au quartier Entrée B Village, le lundi 8 octobre 2018. La petite Suzanne Fortune a effectué effectivement une autre sortie et n'est plus revenue jusqu'à ce jour. Elle s'exprime en français et en anglais. Monsieur Bang Roland prie toute personne qui l'hébergerait ou aperçoit la petite Majoli Suzanne Fortune de bien vouloir la conduire à la radio Equinoxe ou joindre le numéro suivant: 675 124 767, 694 922 294 contre une très forte récompense. So na the last one that wey come for this side so, country people dem, na for dey too we finish tori for this afternoon. We thank plenty all people dem wey dem don join hands for say make tori waka fine. Sabi sef say we go turn back for some time with other tori dem and even one dem wey you no sabi am. Wuna hold am tight for outside.